Selâm aleyküm, sayğılı, sevimli din qardaşlarım, vetandaş qardaşlarım! Quralay on sekizi milletimizniñ tarihımızda eñ qara, eñ facialı künlerden biridir. Ğayret bu künler keldi başımızğa, havflı, ağır. Atalarımız, baba-dedelerimiz boysunmayıp küreştiler ve biz da olarğa oşap boysunmamız inşalla ve küreşni devam etermiz. Tarihımızın köz ögümizge alıp, bu künlerin köz ögümizge alıp, Özni azırlep, kelecek nesillerimizni azırlep, ilim berip saqlanmağa kerekmiz. Mıtlaq saqlanmağa kerekmiz. Dinimizin, tilimizin, urf-adetlerimizin, tarihımızın bilmege kerekmiz. Yüce Rabbimden Sorayım, dua etem, tiz çökem, Milletim qaza-belâlardan, er bir felâketlerden, duşmanlardan saqlasın Rabbim. Bizim birleştirip, bizim saqlap, Vetanımızda saip etsin.